Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Hei, astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim, kerja lembur bagai kuda sampai lupa orang tua. Oh, hati terasa durhaka. Yo, what's up bro? Selamat berjumpa lagi di channel YouTube gue. Oke, dalam video kali ini gue akan buat video prank ngorok di tempat umum. Oke, sebelum gue lanjut video ini, silahkan kalian klik tombol subscribe. Oke, langsung aja untuk video kali ini. Let's go. Yo, itu dia bro videonya. Terima kasih karena kalian sudah nonton video ini. Seperti biasa, jika kalian suka dengan video ini, silahkan kalian klik like, comment, and subscribe. Sekian video dari Ton Liao. Nantikan video selanjutnya.